Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom, hnub no kuv yuav los qhia peb download nkauj hauv lub xov tooj los mloog na, download video hauv xov tooj los mloog yom. Ces yog tias leej twg paub lawm los ho thov zam txim thiab, ho yog leej twg tsis tau paub es ho xav download los mloog tej lub sij hawm uas yus khoom khoom thiab yus kho siab thiab yus ho xav mloog nkauj ntawd na yom, los yog koj xav download ib yam khoom, ib qho video los ua zaub mov noj los yog ua dab tsi es koj xav download los rau hauv koj lub xov tooj ces koj xam maj los download tau video rau hauv koj lub xov tooj yom. Ces los peb mus ua ua ke yom. Tiam sis mas qhov download ntawd nws yuav tsis muaj nyob rau hauv Play Store ces koj yuav mus nrhiav nyob rau ntawm lub ntawm no yom. Nyob rau lub no ces thaum koj mus tib taug li no, ces nws yuav tawm los kom koj nrhiav yom. Ces kuv no kuv twb ua lawm ces nws pom, tab sis mas kuv yuav rov qab qhia nej hais tias ntaus li cas yom. Ces thaum koj ntaus tawm los li no los yom, ces yog nws yog qhov thib ib ntawm no xwb na. Nws yog qhov thib ib ntawm no ces koj mus tib taus kiag rau qhov no yom. Ces thaum taus tau los li no ces nws hais tias kom yog télécharger ces yog kom koj kaw ces koj mus qhov liab liab no yom, koj tib nyem qhov liab liab ntawm no, ces tos nws dhia kom tag yom. Thaum nws dhia tag lawm ces koj pom hais tias nws muaj ib tug flash lawm thiab nyob qhov hauv no yom, ces koj mus au qhov télécharger, koj tib nyem kab xiav xiav tom no, ces nws tab tom télécharger lawm yom. Ces tam sim no yog koj xav mus qhib ces koj cia mus qhib kiag ntawm no lawm xwb. Ces thaum nws tawm tau los li no ces koj tib nias ntawm no ntxiv yom. Ces koj tos lawm xwb, koj tos li no xwb ces tau lawm yom. Ces koj yuav mus ces koj yuav saib tam sim no ces koj mus qhov tias ouvrir qhov qhib kiag xwb yom. Ces tam sim no zoo li no lawm yom, ces koj mus qhov kab thib ib saum no. Ok, tam sim no tau lawm na. Tam sim no ces tau lawm ces koj los mus rau tom, koj tawm yom, tawm tau ces koj los mus nrhiav rau sab tom no. Yog lub daj daj saum no yom, lub daj daj saum no ua ib tug flash liab liab no yom. Ces koj tib nyem ntawm no, ces thaum tawm los li no lawm yom, ces koj yuav los mus nrhiav leej twg txoj nkauj. Ces tam sim no kuv yuav los mus kaw Maiv Ntxawm Tsab txoj nkauj yom. Ces yog kuv kaw txoj no na, ces thaum koj tib nias tawm li no, ces nws muaj qhov sab saum no ces nws txhais tau hais tias kom koj muab kaw ua nkauj mloog yom. Ho sab hauv qab no ces txhais tau tias kom koj muab kaw ua video los yog ua kom pom phaj yom. Ces kuv tam sim no kuv yuav ua kom pom video na, ces kuv mus nias qhov hauv qab hauv no yom. Ces qhov no yog qhauj xwb. Ces tam sim no ces nws tab tom télécharger lawm, nws tab tom télécharger lawm ces tau li no lawm xwb yom, tau li no lawm xwb ces koj tos tib pliag koj mus tos li no xwb ces koj mus nrhiav ntawm koj cov nkauj nyob, koj cov nkauj nyob xwb yom. Ces kuv cov nkauj nyob nyob ntawm no. Ces tam sim no kuv los mus nrhiav ntawm no ne, yog txoj no yom. Tau li no lawm xwb yom, yog ib vib thi uas yooj yooj yim heev xwb na. Ib vib thi yooj yooj yim heev xwb. Ces koj mam mus nrhiav tau koj qhov video nyob rau qhov twg koj mam mus saib qhov ntawd xwb yom. Qhov no ua dawb xwb tsis tau them nyiaj na. Yog koj muaj internet lawm ces koj xam maj saib tau yom, koj xam maj ua tau coj los mus kaw saib rau koj tus kheej los saib hauv tsev los tau yom.